Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ауаажәларратә палата аҟны имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара аԥхьатәи ааԥхьара адепутатцәеи апалата алахәылацәеи реиқәшәара. Ашкол хәыҷқәа азанааҭ алхраҿы имҩақәызҵо алекциақәа хацыркуп. Илеиуама ахәыҷқәа ззыԥшу асы? Ари азҵаара аҭак ҳарҭеит аҳауагәаҭаҩцәа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҵарауаҩ Станислав Лакоба ихьӡ анаунагӡатәразы аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵаразы. Уи напхгара азиуеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Ихаҭыԥуаҩыс дыҟоуп акультура аминистр Даур Ақиба. Аҳәынҭқарратә комиссиа маӡаныҟәгаҩыс далхуп аминистрцәа реилазаара аппарат агуманитартәи асоциалтәи зҵаарақәа рзы аусбарҭа аиҳабы Елеонора Агрба. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц диԥылеит Урыстәылеи Аԥсни иҟоу Никарагуа ацҳаражәҳәаҩ Альба Асусена Торрес Мехиа. Аицәажәарақәа мҩаԥысуан Москва иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭаҿ. Дара ирылацәажәеит аиҳәынҭқаррак рстратегиатә усеицура арӷәӷәара иадҳәалоу азҵаарақәа, аганқәа хара имгакәа апроект ҿыцқәа раларҵәаразы шьаҿақәа аздырхиарц еицәажәеит, акультуреи аекономикатә ԥшьгарақәеи уахь иналаҵан. Аԥснынтәи 15 тонна апатырқал дәықәырҵеит Санкт-Петербург инхо аблокада зхызгаз аветеранцәа рышҟа. Акциа адҳәалоуп Ленинград аблокада ахыхра 82 шықәса ахыҵра. Аусмҩаԥгатә еиҿкаауп Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Санкт-Петербург агубернатор Александр Беглови рыцхыраарала. Аидара анагара ацхыраара ҟаиҵеит Санкт-Петербург иҟоу Аԥсны ҳаҭыр зқәу ацҳаражәҳәаҩ Владимир Бигәаа, иара убасгьы Аԥсны Жәлар рфронт апартиа рыцхыраарала. Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҭҵаарадырратә премиа аиуразы аицлабра рылаҳәоуп. Аԥхьахә ранашьахоит агуманитартәи аԥсабаратәи ҭҵаарадыррақәа рҿы иалкаахаз, ауаажәларратә зхаҵара зауз, Аԥсны аҭҵаарадырра аҿиараҿы злагала дуны иҟалаз аусумҭақәа. Аусумҭақәа зегьы 2023 шықәса рышьҭахь икьыԥхьзароуп. Арзаҳалқәа рыдыркылоит 2026 шықәса рашәарамза 1-нӡа. Аҟәатәи апрокуратура Аԥсны атәылауаҩ Гарри Ҵәыџьба иԥшаара рыланаҳәеит. Абри атәы аанацҳауеит апрокуратура ахада апресс-маҵзура. Иазгәаҭатәуп агазеҭ «Абхазский вестник» аофис аҿы иҟалаз ахҭыс агәаҭара лҵшәақәа рыла Урыстәыла атәылауаа Иван Реве, Павел Тимофееви, Дмитри Будыкини рганахьала ашьаус шхацырку. Иара убас азинхьчаҩцәа ашьаус ҭакԥхықәра идҵаразы Медведев Владимир ҳәа ахьӡ змоу ахаҿы ихаҭара ашьақәыргыларазы анапынҵа рыҭоуп. 96 шықәса лхыҵит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аветеран Евдокиа Котлярова. Аиубилиар лымшира лыдырныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи Россотрудничество Москватәи аҩни рхаҭарнакцәа. Евдокиа Котлярова илзеиӷьаршьеит агәабзиара, агәамч, иланаршьеит аҳамҭақәа. Иазгәаҭатәуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан аветеран дахьынхоз ақыҭа анемеццәа ишааныркылаз, лабдуи лареи апартизанцәа асалам шәҟәқәа рырҭон. Аиааиразы ллагалаз лара дахырыԥхьаӡалеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа рахь. Иҳәатәуп ажьырныҳәамза 11 рзы Котлярова луада амца шакыз. Уажәы Аԥсны Ахада идҵала Гагра араион ахадара луадаҿы аремонт усурақәа мҩаԥнагоит. Иаарласны уахь дынхартә еиԥш аҭагылазаашьа лзыԥҵахоит. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны Жәлар Реизара актәи ааԥхьара адепутатцәа алархәны аиԥылара мҩаԥысит Ауаажәларратә палатаҿы. Уи иазкын хәажәкырамза 12 рзы имҩаԥысран иҟоу афорум «Адиалог, аиқәшаҳаҭра, аҿиара». Иазгәаҭатәуп афорум амҩаԥгара шеиҿкаахо Ауаажәларратә палата аԥшьгарала. Ажәабжь иациҵоит Алхас Ԥсардиа. Ауаажәларратә палата ахыбраҟны имҩаԥысыз аилатәараҟны еиҿкаау ауаажәларратә форум амҩаԥгара хықәкы хадас иамоу иазааҭгылан еиҭаҳәан, уи аԥҵара шыҟалаз заҟа хырхарҭа рыла ишьақәгылоу. Ауаажәларратә форум еидаҳкыларц ҳҽазаҳшәеит. Апрезидент иҟынгьы ҳнеит, иаҳҳәеит, иаргьы нас дадгылеит. Ари иаанагаӡом ҳара ишәыдаагалоу ареформа ада ак шәыдышәкылар ҟалаӡом ҳәа акәӡам азҵаара зықәгылоу. Ари аиҿцәажәара ашьҭыхра азыҳәаны Нас инеиҵыхны ауаажәлар адкыланы, аспециалистцәа адкыланы, аполитикатә партиа, ауаажәлартә хеидкылақәа адкыланы, убри алацәажәара ашьҭыхра. Ауаажәларратә форум амҩаԥгаразын аԥхьа еиҿкаахоит астолгьежьқәа хԥа, ишьҭыху азҵаарақәа хԥа хаз-хазы рылацәажәаразы. Сара хаҭала нас напхгара зысҭо астолгьежь иахьӡуп асоциалтә-економикатә аҿиара, уи аҿиара зыдҳәалоу, конкретла уҳәозар, ақыҭақәа ирыдҳәалоуп, ақыҭа аҿиара. Избан акәзар, нас иара асоциалтә економика ахкы даара ирацәоуп, уа иадҳәалоу маҷӡам. Хаҭала ҳара убас агәаанагара ҳамоуп, ҳагьаангылеит ҳқыҭақәа рызҵаара ашьҭыхра. Убраҟа иҟоу аҭыԥантәи амчрақәа шаҟа алшара рымеи, иахьа нас ишаҳдыруа еиԥш, аԥсахрақәа алагалан, ҳара ҳбиуџьет система 10 шықәса раԥхьа ҟалозар ҟалап, усҟан хуровник ҳәа, трехуровневая ҳәа иҟан абиуџьетная система, уажәы ҩбаны иҟалеит. Иҟоуп аҳәынҭқарратә биуџьет, иҟоуп аҭыԥантәи абиуџьет. Ҳқыҭақәа ирымаӡам рхатәы ԥара, ирымаӡам убризы алшара, убризы амчрақәа, дара иахьырҭаху, дара ишырҭаху еиԥш, нас еиҳа раԥхьа игылоу азҵаарақәа рыӡбаразы ҳәа. Убригьы ҳахәаԥшыр, ҳалацәажәар ҳҭахуп. Ауаажәларратә палата алахәылацәа рҿаԥхьа дҵас иқәгылоуп ауаажәларра иахьатәи аамҭазын изыргәамҵуа еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рылацәажәара, рыӡбараз амҩақәа раартра. Ауаажәларратә форумгьы ахықәкы хадақәа ируакуп убарҭ азҵаарақәа. Иҟоуп ақыҭатәи адепутатцәа ҳәа изырҳәо. Ари азакәан ишаҵанакуа еиԥш, ақалақь аҿы акәымкәа, иара ақыҭаҿы иауп. Аха иугозар, иара ақыҭа цыԥхьаӡа иахьа адепутатс иҟоу даргьы рхала ирзымдыруазар ҟалап. Избан акәзар, ирӡбо ус ҳәагьы ыҟам, амчра рымаӡам дара. Убра асиа иануп, удепутатуп ҳәа убра данырҵоит сиак, аха шамахамзар аизарақәагьы мҩаԥыргаӡом. Нас иҟалап қыҭақәак рҿы ус иҟазар, аха еиҳарак иҟоу убасоуп аҭагылазаашьа. Убри зегьы аԥсахра, убри зегьы, убри ақыҭа шаҳҳәо, избан акәзар, убри адемографиа ҳәа уажәы Изольда зыӡбахә лҳәоз, ақыҭа мҿиар, убра иаҳмыхьчар, акымзарак акгьы ҳзеиҿкааӡом. Иалху хы-зҵаарак хаз-хазы ауаажәларратә палата алахәылацәа напхгара азыруеит. Ауаажәларратә палата ашҟа ааԥхьара змаз жәлар рҿы ахьтәы парламент адепутатцәа ҳәа изышьҭоу азҵаарақәа ахԥа рхықәкқәа ианырзыӡырҩ, ргәаанагарақәа рҳәеит. Аконституциа ҳәа ҳахьынаҳмагӡо ҳазмырӷьаӡо. Зегь раԥхьаӡа абри ҳдыруазароуп. Хәҭаҷ-хәҭаҷла Аконституциаҿы ажәлар аибашьреи агәаҟреи иалганы, иалкааны ажәлар рхы илаҵаны иҟарҵаз Аконституциоуп. Изҩызгьы ҳара, еилазгогьы. Абри зегь раԥхьаӡа, аҷкәынцәа, шәара шәазхьаԥшырц сҭахуп. Ауаажәларратә палата алахәылацәа имҩаԥыргаз аизара ашҟа ааԥхьара змаз астолгьежьқәа реиҿкаареи ауаажәларратә форум амҩаԥгареи рзы иҟаҵаз ажәалагала рыдыркылеит, иара мҩаԥгахоит хәажәкырамза 20 рзын. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа аҿиара аплан иалацәажәеит ҳа ҳҭнықалақь ахадараҿы. Уи иаҵанакуеит атранспорттә инфраструктура ашьаҟамҩақәа, ауаажәларратә ҭыԥқәа ралхра. Абри атәы анацҳауеит апресс-маҵзура. Аиԥылараҿы иазгәарҭеит ақалақь аҿы амашьынақәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ишызҳауа, аҭагылазаашьа шыуадаҩу амҩақәа рҿы. Аусутә гәыԥ аԥҵазарц рҳәеит. Аҟәа ахада Ҭемур Агрба иазгәеиҭеит ҭыԥ-ҭыԥла аусура алҵшәа шаанамышьҭыз, комплекс-комплексла азнеира шаҭаху. Ашкол хәыҷқәа азанааҭ алхраҿы имҩақәызҵо алекциақәа хацыркуп. Дара мҩаԥысуеит Аԥсны аҵара аминистрра акоординациатә хеилак аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа раԥхьатәи аиԥылара рзымҩаԥыргеит Кондра Ӡиӡариа ихьыӡ зху Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы. Инарҭбаан ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа рыбжьара еиԥш-зеиԥшу аԥхьаҟа азанааҭ алхраҿы ирыцхраауа алекциақәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа алархәны рымҩаԥгара аҭахны иҟалеит. Избан акәзар, аҵыхәтәантәи аамҭазы арҵаҩцәа азымхо иалагеит абиологиа, ахимиа, аматематика, афизика уҳәа реиԥш иҟоу амаҭәарқәа рыла. Ари азҵаара иазкны алицеи-интернат аҿы аицәажәара мҩаԥысит. Аԥсны аҵара аминистр азеиԥшбжьаратә занааҭтә ҵаратә усбарҭа аиҳабы Маиа Цибулевскаиа илҳәеит, иахьа иҟоу акадртә зҵаара аӡбаразы ашьаҿа шыҟаҵаз. Всё нацелено на то, чтобы показать престиж таких специальностей, как быть учителем естественных наук, а также учителем математики. Единственная надежда на то, чтобы кадровый дефицит был решён в стране, это уже сейчас начинать ту работу, которая здесь, первой встречи будет запущена. Алицеи-интернат ахь ааԥхьара змаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа рфакультетқәа ӡырыргон. Дара аҵаҩцәа хазы-хазы ирзеиҭарҳәон рнапы злаку азанааҭ атәы. Иахьа ари аиԥылара иалахәын абиологиа, абиомедицинеи афизика-математикеи рфакультетқәа рхаҭарнакцәа. Дара ахәыҷқәа ирзаԥырҵеит аҭагылазаашьа еиуеиԥшым аԥышәарақәа рымҩаԥгаразы. Џьоукы афизика алшара ихнахзар, даҽа шьоукы ахимиатә маҭәашьарқәа рхархәарала иахылҿиаауа апроцесс, егьырҭ аҵиаақәа. Ажәакала, алекциақәа ирылахәыз аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа хызхуаз рацәан. У нас происходит постепенное растворение осадка и обесцвечивание раствора. Вы запомнили? У меня была кислота, сильная кислота. Она обесцветила наш раствор. И вот я перемешиваю, раствор обесцвечивается. Афизика ԥсышәала ицәажәо иҟаҳҵарцгьы ҳалшоит. Шәара шәыцхыраарагьы ҳазԥшуп. Аԥсшәа бзианы аҷҷаҳәа издыруа рзын афизика ҳа иҳарманшәалап ҳәа сгәы иаанагоит. Арҵаҩцәа ракәзар ирҳәон ас еиԥш алекциақәа рымҩаԥгара шхәарҭоу азанааҭ алхраҿы. Абарҭ анаукақәа инарҵауланы иддырдыруеит, ҳара ашкол аҿы иҳалымшо дара иддырбоит, ирзеиҭарҳәоит, ахәыҷқәа азырхьаԥшны, нас анаука иазааргоит. Убри аҟнытә абас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа, нас, инеиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥгатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа имҩаԥысуа Аԥсуа ҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҿы аусмҩаԥгатә даара иҵаулоу аҭыԥ ааннакылоит, избанзар ҳара ҳаушьҭымҭацәа ирыхәоит раԥхьаҟа, иалырхуа рзымдыруазаргьы азанааҭ ацхыраара рырҭоит, амҩа иаша иқәырҵоит, иалырхуеит иара маҭәар ибзианы изыцааиуа ахәыҷқәа. Аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа мҩаԥысраны иҟоуп ҳтәыла ашколқәа зегьы рҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Гәыгәыца Ҩарданԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аӡынра аҵыхәтәантәи амза ҳҭалеит. Амшқәа шыхьшәашәаугьы макьаназы ашьхарахь ада асы ҳәа акгьы млеиц. Илеиуама ахәыҷқәа ззыԥшу асы, изеиԥшрахозеи аӡынра анҵәамҭа? Арҭ азҵаарақәа рҭак ҳалҭеит аҳауагәаҭаҩ Асида Ахсалба. Сынтәа аӡынра ацашьа ҳалацәажәаны лкаақәак ҟаҳҵозар, иазгәаҭатәуп ашьха асы бзиа шауз. Аӡиа Риҵа акәзар, иахьа уажәраанӡагьы асы шьамхахьы ишьҭоуп. Ҳаԥхьаҟа ҳазҭоу амза 10 раназы Риҵа еиԥш аҳаракырақәа рҿы асы аур алшоит, уи адагьы ашьха иаԥну ақыҭақәа рҿгьы. Аха ақыҭақәа рҿы еиҳараӡак ақәеи асы еиланы ауп ишауа, ишьҭагылаӡом. Амшын иаԥну адгьылқәа ракәзар, аӡы аԥхарра ахьыҳараку иахҟьаны асура ҳазыԥшӡам. Ихьшәашәо ҳауа анаҳзаалак, ижәдыруеит, нас, ара иҭышәынтәалан иҟоу аҳауа аԥхарреи реиҿагылара иахҟьаны маҷк аԥшаласрақәагьы ҟалоит, аха ишәарҭоу аԥшаласра уаҩы иԥырхагоу ҳазыԥшӡам. Уи еиҳараӡак ҳаназыԥшу, ҳазҭало ааԥын мзақәа рзоуп, хықәкыла иҳәозар, мшаԥымзеи лаҵарамзеи ауп еиҳараӡак, нас, иахьатәи ҳалкаақәа шыҟоу ала, уи аԥхьаҟа иҵегьы, нас, ҳасаб азаҳуеит. Избан акәзар, абра исҳәар сҭахуп, аҳауа лашәақәа руеира адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо, убри ииашаны иҵабыргӡаны, нас, шаҟа леиуа иахьоу аҭыԥқәа рҿы даараӡа ицәгьоуп алкаа аныҟаҳҵо агәаҭарақәа рҿы, аха, нас, иҳамоу иахьа ҳхы иаҳархәо аибыҭақәа рыла, нас, Анцәа имчала, хар ҳамам ҳәа уи аганахьала исҳәар сылшоит, иҵегьы ирацәахар ҳхы иаҳархәо аибыҭақәа, иҵегьы ҳалкаақәа еиӷьхоит, ҳәара аҭахӡам. Иара убас аҳауагәаҭаҩ Асида Ахсалба лажәақәа рыла, ашьхарахь асы иауны иҟоу, ишдыру еиԥш, ааԥынра амзақәа рзы аӡыҭра иалагоит. Убри агәҽанызаара аарԥштәуп, избанзар ирацәаны ақәа анауа аамҭазын амшын иазааигәоу аҭыԥқәа рҿы аӡхыҵрақәа ҟалар алшоит. Аԥхын амзақәа ҳрылацәажәозар, Аԥсны жәытәнатә аахыс амшын иазааигәаз адгьылқәа рҿы аарҩара ҟалоит, ҳәарада, уаанӡа еиҳа имаҷзаргьы, уажәы еиҳа ирацәахеит. Аҳауа еиҭакрақәа ирыхҟьаны сынтәа нанҳәамза аарҩарахоит. Нас аџьықәреи аазрыхәо, мамзаргьы даҽа хкқәа знапы алаку аалыхраҿы убри исҳәар сылшоит, абри аҳауа ԥсахрақәа иҟоу иахҟьаны аарҩара рԥырхагахоит есышықәса азыҳәан аџьықәреи еиҳараӡак ианылаҵатәу иԥасаны. Заатәи аџьықәреи ааԥын ахьшәашәара иаҵоу абри ақәоурақәа ирыхҟьаны аизҳара цәмаҷуп, анаҩс аарҩара ахьӡоит азыҳәан, ҭагалан, нас ижәдыруеит, еиҳараӡак жьҭаарамза инаркны аҳауа еиҳа ашьақәгылара иалагоит, убригьы зыхҟьо иара амшын аӡы аԥхароуп, аӡы аԥхара ацәмаҷра ианалаго нахыс еиҳа аҳауа ҭышәынтәалоит. Уажәазы аҳауа аԥхара даараӡа аиҭакрақәа аабоит, уигьы зыхҟьо иаауа аҳауа хьшәашәа, иара ишьақәгылоу аҳауа ԥха, иара Амшын Еиқәа аӡы аԥхара иахҟьаны, абарҭ реиҿагылара иахҟьаноуп, абас еиԥш нас ҽнак аԥхара ыҟазаргьы адырҩаҽны акырӡа аҳауа аԥхара лаҟәуеит. Убри азы нас иара аҳауа аиҭакрақәа иаҳа изныруа аҭыԥантәи ауааԥсыра рзыҳәан исҳәар сылшоит, убригьы нас ргәаԥҽанызаара рымазарц еиԥш. Арҭ амшқәа рзы ирацәоуп згәабзиара иаргәамҵуа, аиҳаракгьы ршьақәыӷәӷәара ҭышәынтәалаӡам. Иҟоу аинформациала уи зыхҟьо амҳаудыз цәқәырԥақәа ахьыҳараку ауп. Дара аамҭа-аамҭала зны иԥсыҽуп, зны иҳаракхоит. Амҳаудыз цәқәырԥақәа иҵегьы рыҽдырцәгьоит ҳхәажәкырамза 2-тәи азбжа амшаԥымза налаҵаны, анаҩс уаҵарамза еиҳа имаҷхоит ҳәа азгәалҭоит Асида Ахсылба. Дамеи Акышба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран мза 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ашьха ҭыԥқәа иахьрыҵаркуа ақәабаа, сабаа, ашьхарахь асы. Ҽынла 3, 8, уахынла 1, 6 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.